Хаһаайыстыбаҕа туһалаах үлэни судургутар малы-салы туттар тэрили бэйэ күүһүнэн рационализатордар айан оҥороллор. Ол курдук уонча сыллаата Абый улууһуттан көһөн кэлбит Афанасий Томскай сыарҕа оҥоруутунан дьарыктанан билигин кыракый дьоҕус урбаан тэрийдэ сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Афанасий оҕо эрдэҕиттэн техникаҕа сыстаҕас буолан тимири, массыына көлөнү баһылаан улааппыта. Аҕыйах сыллааҕыта куоракка көһөн кэлэн, бөҕө-таҕа сыарҕаны бастаан доҕоругар оҥорон боруобалаабыт. Сыыдам сырыылаах бураан көлөлөөх дьон табыгастааҕын, туһалааҕын көрөн, бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр, сыыйа сакаас киирэн барбыт. Билигин кини баһылыыр түөрт киһилээх биригээдэтэ күҥҥэ биирдии сырҕаны оҥорор кыахтаммыт. Түөрт киһи күн аайы үлэлииллэр. Ону кылым ыччаттан ыспайдаан оҥороллор. Ылан иһэллэр дьоннор. Үлэлэрин чэпчэтэр, сакаастарын тупсарар сылтан сырыы аайы саҥаны-сонуну тобулаллар. Ол эрэн сыана үрдүгүттэн киирэр дохуот аҥара үксэ материалга барар, ордубута хамнаска үллэриллэр. Маныаха рационализатор этэринэн, сөпкө дьаһаннахха, аналлаах туттар тэриллэри булуннахха, үлэни чэпчэтиэххэ сөп. Сырҕалары төһө кыалларынан тупсара сатыыбыт. Уонна дьоннор ити били бэйэлэрэ хайыыллар, сорохтор предлагайдыыллар, предложение оҥороллор, онно эмиэ хайыыбыт, учуоттуубут деген диэххэ. Дьоннор бэйэлэрэ заказтаһаллар төһө уһун буоларын, сороҕунна даже вообще икки өттүнэн игин соһуллардаан сэрҕоҕоттор сылдьыбыттара холобура. Уонна кыратык синньигэс да гыныахха сөп, уһун да гыныахха сөп. Ити курдук хоту дойду хоһуун уола сөптөөхтүк дьаһанан, дьоҥҥо наадалаах туһалаах өҥөнү тобулан, республика үгүс олохтоохторун махталларын ылыан ылар. Кини саҕалаабыт дьыалата сайдар кэскиллээҕин үлэтинэн бигэргэтэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Дьокуускай.